Skupaj se bova učila angleščino. Ne potrebuješ druge pomoči, ti to zmoreš sam. Odgovore povej na glas. Poslušaj slovensko poved. Povej jo po angleško. Jaz imam avto. I have a car. Ko rečem jaz, uporabim have. Ti imaš avto. You have a car. Ko rečem ti, uporabim have. On ima avto. He has a car. Ko rečem on, ona, uporabim has. Ona ima avto. She has a car. Ko rečem on, ona, uporabim has. Filip ima avto. Philip has a car. Ko rečem neko ime, uporabim has. To je enako kot za on, ona. Jaz imam avte. I have cars. Ko rečem jaz, uporabim have. Ti imaš avte. You have cars. Ko rečem ti, uporabim have. Ana ima dva avta. Anna has two cars. Ko rečem neko ime, uporabim has. To je enako kot za on, ona. On ima 3 avte. He has 3 cars. Ko rečem he, she, uporabim has. Jaz imam brata. I have a brother. Ko rečem jaz, uporabim have. Ti imaš brata. You have a brother. Ko rečem ti, uporabim have. On ima brata. He has a brother. Ko rečem on, ona, uporabim has. Ona ima brata. She has a brother. Ko rečem on, ona, uporabim has. Luka ima brata. Luka has a brother. Ko rečem neko ime, uporabim has. To je enako kot za on, ona. Ema ima brata. Emma has a brother.
Ko rečem neko ime, uporabim has. To je enako kot za on, ona. Jaz imam 3 brate. I have 3 brothers. Ko rečem jaz, uporabim have. Ti imaš 2 brata. You have 2 brothers. Ko rečem ti, uporabim have. Sara ima 2 brata. Sara has 2 brothers. Ko rečem neko ime, uporabim has. To je enako kot za on, ona. Lana ima svinčnik. Lana has a pencil. Ti imaš lep obraz. You have a beautiful face. On ima veliko ribo. He has a big fish. Tačko ima rdeč jezik. Tačko has a red tongue. Dedek ima majhno deklico. Grandpa has a little girl. Babica ima nov telefon. Grandma has a new phone. Miki ima modre oči. Miki has blue eyes. Ti imaš velikega leva. You have a big lion. Uhica ima rdeče oko. Uhica has a red eye. Jaz imam rdeče jagode. I have red strawberries. Babica ima nov računalnik. Grandma has a new computer. Peter ima dolga ušesa. Peter has long ears. Koko ima pomarančo. Coco has an orange. On ima oranžno mačko. He has an orange cat. Ona ima škarje. She has scissors. Gal ima 2 konja. Gal has 2 horses. Mark ima dobro knjigo.
Mark has a good book. Jaz imam rumeno obleko. I have a yellow dress. Ti imaš modre roke. You have blue hands. Živa ima sladoled. Živa has an ice cream. Njam, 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 njam. Jan ima zabavnega očeta. Jan has a funny dad. Super, odlično ti že gre. Če že znaš pisati, ponovno poslušaj lekcijo in poskusi angleške besede tudi zapisati.